Haluu, Makeup Marketimut tikilluaritsi. Ullumikkut video una aallaqqaasiutaa allaanerulaalerpoq. Allarujussuuvoq, video aallartilluariarpat aamma ulloq allarujussuuvoq. Maannakkununa editeerlugu tassa video killorlugu naammassillugu malugilerakku, hej, aallaqqaaserneqanngilaq, taamaammat taamatut maannaannaq pajupallariarlunga aallaqqaasiipallalaassaanga. Ukua ullumikkut videomi makeupinik nutaanik misilittaaneruvoq. Taava ullup ingerlanerani takullattaassavarput amima qanoq igineraa. Ullorngasut naallugu foundationi nutaaq misilittalaannguassavara. Ukua Wet n Wildiminngaanneersuupput foundationi nutaaq dewitaa, tassa matsiunngitsortaa, aammattaarlu primeri nutaaq. Taavalu aamma allanik nutaanik misilittalaannguarlunga. Taakkuunerugunarpoq uani videomi eqqartornerusassakka Wet n Wildiminngaanneersut. Ajunngilaq. Singusaannaallungaana ataasinngornersuaq sulereerlunga soorama ingerlaannaavissuaq singusilerama sofanullu innakarlunga. Iluaq. Ajunngilaq. Videomut aallarteqqiinnariarutta. Nalinginnaasumik ullup ingerlanerani tassa T-zoniga orsupalittartorujussuugami, taavalu saniatigut pappiaraasannguamik orsumik milluasartumik atortariaqartarama foundationi aserussanngikkuni ullorlu naallugu atatikkusukkaangakku tassa taamaasiorlattaajuartariaqartarpunga. Taava una ullumikkut pissangagilaarpara, una aamma pissangagilaarpara. Immaqa aallartiinnariarutta. Aallaqqaammut uuminnga primereqqaariarutta, una imerpalalaartorujussuuvoq, taavalu annikitsuaraararsuarmik qillalaartutaqarluni qalipaataa aappalaarujuusattoq. Nalinginnaasumik foundationiutai tipigissaatitaqarneq ajoraluarput, taava misilinnikuugussigit originalitai, tassa nalinginnaasut ukua siuliit foundationit qalipaatisunnittorujorujussuupput, taava ukua tusarnikuuara tipiginnerulaannguartut, tassa imaappoq tipigissaatiniugunarpoq. Akusilaarnikuugunarput. Ajunngilaq. Naluara qanoq angitigisoq atussanerlugu. Malugisinnaavara paneriartuaarnerani nipoqqutaleriartortoq, taava maannakkut panernerulaannguarpoq. Imatut nipoqqutappallaarunnaarpoq. Serumi imanna naamaannarlugu tikka sakkortulaartukasiugami, kisianni amimut tarnutereerlugu imatut naamajunnaareerpara. Taava taannartaa qujanassusia taamatut naamaannanngikkiga niaqorlulertarama tipigissaammik naamavallaaleraangama. Foundation assigiinngitsut marluk pisiarinikuuakka, Soft Beige taavalu Soft Ivory. Una qaamavallaarami taavalu una taarpallaarluni. Taakkua akulerullugit atoriarukkit. Ilumoortumik pumpeqassagaluarami. Ukua imaattuugamik, soorlu amimut tarnuttariaqarlugit imannak. Naluippara qanoq angitigisoq atussanerlugu. En time pajaaq qaangiuppat anisussaagama tuaviulaalaalaannguarpunga. Annertorpasik. Naak. Annikitsuararsuarmik una tipigissaassunnilaarpoq tassami. Tipigilaannguarpoq kisianni sakkortunngilaq. Foundationinut nutaanut uanga mianersortartorujussuugama. Taavalu aamma sulisussaatillunga nutaanik misilittaarusuppallaarinni ajorama ilami sulerusunnginnama kiinara ajortorujussuaq ajutoorsimassaguma. Ajutoortoornissara uanga ernumagiuaannarakku taava nutaanik imatut misilittaaneq ajorama. Isinut qalipaatit concealerillu ajunngillat kisianni foundationi taamatut misilittarnissaanut qaqutigorujussuuvoq taamatut aalajangertarnera. Ilimagisanninngaanniit aminni inissisimanera kusananaartorujussuuara. Taavalu foundation matsitaatulli ingerlaannaq panipallagani piffissaqarpunga aminnut tarnussuulluarnissaanut akulerussuulluarnissaanullu. Assiillaqqissusaa mediumiupajaarpoq, tassa imaappoq akunnattumik assiillaqqissuseqarpoq. Kisianni soorunami takorloorsinnaavara ilaqqillugu aatsaat iluamik assiillaqqinnera annertusitissinnaagiga. Kisianni foundationi anginaarusunnginnakku taamaatsiinnassavara. Aamma qaamanerulaartunnguamik ilaqqissinnaagaluarpara maanga naleqqussarlugu, kisianni foundationi annertulaareerami. Aatsaat iluamik annertunerulertikkusunnginnakku. Takusinnaavara oqaluinnarninni maanga katersuuttoqalereersimasoq. Taava assut pissanganarpoq qanoq issanersoq ullup ingerlanerani. Concealerimut ingerlaqqeriarutta LA Girl-iminngaanniit qanoq taasarpaat, LA Girl. Ukua concealerit Pro Conceal HD High Definition Concealer. Taakkua pisiarinikuuakka. Qalipaatit arlallit pisiarinikuuakka iluassappata aamma sillimmateqarniassagama pinnersaasarnissannut. Taava una qalipaat concealeritut atulaassavara. GC 957 Cool Nude. Taanna atussavara. Misilittalaannguareerpara, maannakkut aamma eye primeritut atorpara. Kisianni iluamik isima ataanut atorluarnikuunngilara. Ullumikkut takussavarput qanoq innersoq. Eqqarsarpunga aamma qalipaat alla atorniarlugu, una GC 959 taarnerulaalaannguarpoq. Taanna contourissutitut atussavara. Børstitaa imaattuuvoq, nujaasartaqalaannguarpoq. Taava aajuna concealeri. Okay, taarnerulaalaarsinnaagaluarpoq kisianni immaqa nikitsunnguamik atuinnassavara taanna. Qangaliliuna ukua concealerit tusartuarlugit YouTubekkut taavalu Instagramikkut. Assut misilikkusuttarlugit kiisamiuna pissarsiarigakkit Beauty Bayminngaanniit. Assiisarnera ajunngitsorujussuuvoq. Assiillaqqinnerpaanngillat naasik kisianni aamma ajunngillat. Ajorpasinngillat. Concealerip aajuna inissisimanera. Isima ataaniittut suli annikitsunnguamik takusinnaavakka isima taarnersai ataaniittut ukua. Kisianni aamma malunnarpoq amimut panernarpallaanngitsoq akulerussuukkuminartoq foundationimullu imatut kusanartumik akulerussuuttoq. Taanna oqaatigisinnaagallarpara. Makeup Academy-minngaanneersut pisiarinikuuakka ukua cream blush, tassa imaappoq, ja, singorsaatit cremit. Taava tamakkuninngaanniit misilittaarusuttarlunga. Iluarunartittarnermut qanoq. Misilinnikuunngisaannarpakka cream blushes. Qalipaatit assigiinngitsut sisamat pisiarinikuuakka. Taupe Tango, Tiger Lily, Peach Puff taavalu Watermelon. Watermelon. Immaqa una Peach Puff taanna misililaartuugukku. Taamaattoq misilinnikuunngisaannaavippakka, taava ernumagilaarpara qanoq ulussanni issanersoq. Nå. Aana annikitsuararsuaq naak. Immaqa uuminnga atulaarukku. Immaqaana aalateqqaagassi. Annikitsuararsuarmik singortitsilaannguarpoq. Kisianni aamma svampip uuma milluapallakkamiuk ingerlaannaq. Taava ileqqeqattaalaagassaarpasippoq. Foundationiga imatut avissaartitsisinngilaa, taannartaa annakkuummernarilaarpara. Foundationip inissisimanera ajoquseraluarpagu aamma allaqqaataanneeqqaartariaqassagama, kisianni isikkua ajunngilaq. Loose face powderinik nutaanik misilittagassaqanngilanga, kiinnama sinnera satsilaariarlugu uteqqilerpunga. Una isinut qalipaat eyeshadow palette BPerfect Cosmeticsiminngaanneersuuvoq. Carnival Extra Large Pro Palette. Suleqatigalugu Stacey Marie Makeup Artist. Oqarluppunga suli iteqqaanneriarama. Taanna misilittallattaareernikuuara kisianni Qalipaatigissutaat taamaallaat misilittarnikuugakkit, maannakkut immaqa kajornerulaartut makkua misilittalaartuugukkit. Aallaqqaammut Basic atussavara. Takusinnaavisiuk. Aallaqqaammut una Basic atussavara. Nalunngereerpara una eyeshadow palette akulerussuullaqqittorujussuusoq. Kisianni ukua neutralitaat suli misilittannginnakkit taakku misilittalaannguartuugukkit. Tusarnaajutigilerpunga. Taava video una sukkallisilaassavara. Suliartungajalerama tuaviulaannguarpunga maannakkut. Taamarsuaq isikka taartigitinnianngikkaluarakkit una Morpheminngaanneersoq suleqatigalugu Jaclyn Hill atussavara. Taavalu una kajortoq qaamasoq akulerussuussutitut atulaannguarlugu. Taamarsuaq isikka taartinniannginnakkit una akulerussuullualaariarlara. Una eyeshadow palette qalipaatigissorujussuuvoq, taavalu akulerussuukkuminartorujussuullutik. Taamaallaat uanga isikka taamarsuaq taartinnianngikkaluarakkit, taamaammat eyeshadow palette allat tiguara qaamarsalaannguarlugillu. Unaana atoraluariga highlighteri, ukua highlighteri assigiinngitsut pingasut pigigamigit qaamanersaat una atorakku. Kuultiuallaalaarami uannut taarpallaalaarluni, taava Morpheminngaanneersoq tigoqqilaannguarpara qaamarsalaannguaqqillugillu isima aallartiffianiittut. Highlighterilerumaliuna mascararlungalu naammassissaanga, uteqqiliivippunga. Nutsakkaaqereerpakka taavalu aamma erniinnannguaq suliartornialissaanga, kisianni ukua lip kit Suusuminngaanneersut pisiarinikuugaluarakkit. Eqqarsaraluarama ullumikkut unaluunniit qalipaat Berries misilinniarlugu. Imanna isikkoqarput, kusanartorujorujussuupput, lip linereqarpoq taavalu lipstickeqarluni. Ullumikkut taakkua misilinniaraluarpakka, kisianni tassa nalinginnaasumik uanga liiperneq ajorpunga, liipipumeerinngikkuma lipglossilertarama. Taava immaqa video tullissaaniluunniit taakkua iluamik misilikkutsoorumaarpakka. Tuaviulaannguariarama oqqarlulaannguarpunga. Aajuna isikkoq naammassinera. Qanillisillugu. Foundationini misilinnikuusanni assiillaqqinnerpaanngilaq, aamma aapalunnersakka uaniittut suli takulaannguarsinnaavakka. Kisianni maannakkumuugalla tassa isikkua akuerisassaavoq, ajunngitsorujussuuvoq, aamma uaniittut aappalunnersakka ersilaalaalaannguarput panernersakkalu. Taavalu manna nalinginnaasumik taakkua tassa taamaattuaannarput, foundation sunaluunniit atoraluaraangakku malunnalaalaannguartarput panernersakka. Ukua smilelinjakka suli katersuutivinngillat. Ullup ingerlanerani takujumaarpara qanoq ikkumaarnersut. Ja. Maannakkut nalunaaqutaq ulloqeqqanut tanni pingasunngulerpoq. Taava foundationi ateqqaarakkuminngaanniit halv timepajaarpaa. Ullup ingerlanerani ullorluunniit naaleriarpat tamaanga uterfigeqqikkumaarpassi. Ullormut pisassaqalaartukasiuvunga, suleriarlunga Ilakka ilagalugit Tivoliliartussaavagut, taava neriuppunga ullup ingerlanerani foundationi asorissanngitsoq, takussavarpummi. Imaassinnaavoq aamma sulininni uterfigeqqillattaannguarissi. Ila, takuliivippugut. Suu. Oo. Aluukkut, uteqqiinnaqaanga. Aatsaat arfineq-pingasunut tanne qeqqaraluarpoq, kisianni immaqa oqaannarani 9 tiimipajaaq foundation, concealeri taavalu cream blush, tassa singorsaat ukua cremiaqqat. 9 tiimingajalerpakka atorlugit, taava eqqarsarpunga tamaanga video killiinnartariaqarlugu. Aamma unnummut pisassaqariarama taavalu makeupi piiartariaannanngoriarmata taamatut aalajangiinnarpunga naggaserniarlugu una video. Malugisinnaakutsuussavarsi aqqusaagaqapiloorpasinnikuusunga. Tassami tukakujuttunga allaat manna kusanartorujussuuvoq foundationi piialaannguarsimarpasippoq ilaa. Immaqa qanillisilaarlugu takutikkukku. Maanngaanniit qummut foundationi inissisimanera kusanarnerpaanngilaq. Aamma qullikoorama mannartaa annanngitsoornikuuara, foundationi piiarnikuuvoq. Concealerip atanera ajorisassaanngilaq taanna concealeri. Ja. Assaa nuanni Tivoleratta. Ajor nual. Nilliarsuataaramaana taanna kingulleq misilitarput. Kaavissuaartoq. Ja, nuan. Foundationi misilittarluaqqaalaassavara, aatsaat iluamik immaqa oqaatigisinnaassavara qanoq iginerlugu. Kisianni maannakkumuugallaq. Ilimagisanninngaanniit ajunnginnaaqaara, isumaqaraluarama ulloq affaannaaluunniit tassa atoreerlugu ajortiivissasoq T-zoniga orsupalinnerpaaffigisartagaa. Taavalu aamma una primeri imatut malugivallaanngilara kiinnannut qanoq iluaquteqarnersoq. Kisianni misilittarluaqqaartinnagu tassa taamak isiginarput, nalunarallarpoq qanoq ataatsimut iginerlugit. Sila sialualaaraluartoq ingerlaannaavissuaq foundationi ajortisinngilaa. Kisianni taamaallaat taanna eqqaasara qulliliortorujussuugama mannartaa allarterakku annanngitsuulaaginnarpara taanna. Ukua oqaatigereeriarakkit Wet n Wildiminngaanneersoq foundationi primerilu. Taava concealerimut saariarutta. Concealeri assiisarnera assiinikinnerminngaanniit akunnattumut assiillaqqissuseqarpoq. Amimi atoruminartuuvoq oqittunnguullunilu. Katersuussimaneri imatut annertunngillat, aamma isima ataanut atugara annertunnginnami taannartaa aamma peqqutaaqataasimaavoq. Taava ukua singorsaatit, cremit singorsaatit. Ilimagisanninngaanniit una atugara. Qalipaataa imatut erserpianngilaq ilaa. Malugisimassavarsi tarnukkakku imatut ersippallaanngitsoq, taava annertulaartugasik svampi atorlugu tarnussuuttaqattaartariaqarpara saniatigullu kiinara settereerakku aamma qulaatigut singorsaammik singoqqanerulaarusukkama ilaqqilaannguarpara singorsaa alla atorlugu singoqqanera. Singoqqaffissara. Kisianni tassa soqutigisorujussuakkit tamakkua misilittarluaqqilaagassapput ukua pisiarinikuusakka. Arlaatigut videomi ilisimatinniarumaarpassi qanoq issimanersut. Misilittarlualeriarukkit. Ulloqeqqanut misilittaaffigalugu naaginnalerpara. Qanoq igaasiuk ilissi misilittaagaangama. Taamatut makeupinik nutaanik tikittoqarsimatillugu misilittaasarnera qanoq igaasiuk taamaasiuinnassaanga ingerlatiinnassavara tamanna. Taavalu aamma iluarigussiuk taamatut misilittaasarnera, tulliani suna misilittartikkusussavisiuk? Kommenteriniarisi, ajunngilaq. Videoa naanialissavara. Tullissaanimut takoqqinnissassinut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Assillaqqissusaa immaqa mediumiuataarpoq. Pikinera uanga narrugilaaraluarpoq. Ajunngikkaluarpa? Okay. Sulereeriarama, ullorluunniit naariarpat maanga uterfigikutsoorumaarpassi, imaluunniit uterfigeqqissavassi. Sooruna taama oqaluttup?